بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 358-гӀа суннат ду вай, дуӀа ас-сафар. Новкъа волуш волчу стага оцу некъа дуӀа дар дуй, и суннат хилар хьахор ду хьо. ДӀадолучу хенахь муаллифо боху, вай заман чохь Делан къинхетамах ду иза, и некъа вахана вара хьалхалерчул а мелла атта ду и хӀинца. Генехь уьш хилча, хӀунда аьлча машенаш ю, тӀаккха поезд бу, кема ду, кхерг ду. Хьалха вуно чӀогӀа къахьоьгуш хилла цара, хӀунда аьлча я говрахь, я говран ворданца, я эмкалш тӀехь, я кхерг иштта хьайбан тӀехь тасавелла бен вахийш волуш хилла вац цхьа а. Я гӀаш воьдуш хилла. ТӀаккха хийла нехан дуьхьа и некъа вахар вара, кӀирнах масийтта зу нислуш хуьлу, тӀаккха цуьнан кӀезиге я дукха хуьлуш меттигаш хуьлу. Цундела боху, бусулба стага шена Ӏамо деза баккхо дуьхьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, новкъа волучу хенахь олуш хилла долу дуӀа дуй, и дуӀа. وذلك, боху, للاحتياج إليها بشكل دوري, хӀунда аьлча оцу дуӀане нагахь ша некъа стаг валахь, сих-сиха новкъа воьлуш, воьдуш, вогӀуш лелаш а валахь, даима цуьнан оьшур долуш дуӀанех и долу дела. ТӀаккха и санна эза дуӀанаш бусулба стеган дуьхьа дог синпаргӀате до цо боху. ТӀаккха АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, оцу некъахь шеца ву я цуьнан синхаам хуьлуьйту цо. Цуьнан даг чохь и синпаргӀато йо цо боху. كما أنها تشتمل, боху, على كل ما يهم المسافر. Новкъа волуш волчу стагана оьшуш мел долу хӀума оцу дуӀан юкъахь хьахийна долу дела, лело дезий боху. ТӀаккха Ибн Ӏумарс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: كان إذا استوى على بعيره خارجا إلى سفر. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен эмкал тӀехиъначу хенахь, шен новкъа ваха ара волуш хен дуй, كبر ثلاثا, боху. Кхузза такбир дора цо боху. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر олий, шен эмкал тӀе охьа а хуьй, ша дӀаваха волучу хенахь, кхузза такбират а дой, тӀаккха алара цо боху: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Субхьана бохуш дерг вай хьалха дийцарца, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, цӀена ву-кх иза, ай и Дела, субхьанаху ва таӀала, массо а шеца там боцуш долу хӀуманах, массо а кхачам бацареххий, массо а оцу Делан ца догӀуш долу хӀуманах АллахӀ Дела цӀена ву-кх, ай ахь и вазвеш, и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, кхачам бацарехь цӀанварций и сийлахь веш, олуш долу тасбихь ду и, субхьана бохуш дерг. Субхьана, лекхар волуш цӀена хили, الذي, ша верг, ай и АллахӀ, سخر لنا هذا, хӀара хӀума вайна кечдина волчу, аьлла цо. Ай, и эмкал ерг, и санна кхин йолуш йолу, хьо тӀехууш йолу хӀума юй. Тасхир бохуш дерг хӀун ду аьлча, и хӀума хьуна атта долуш, хьан куьйга кӀелахь долуш, хьуна кечам болуш, хьуна, оьрсийн маттахь аьлча, подчинить дина эр ду-кх вай дуьхьа, хьуна муьтӀахь дина, хьуна кечдина волу боху маьӀна ду цуьнан. Кхачам бацарх цӀена ву-кх, хӀара хӀума вайна кечдина волу, хӀара хӀума вайна муьтӀахь дина волу, ай тӀехууш йолу хӀума, وما كنا له مقرنين. Оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и кечам ца бинехьарий, и хьайбанаш воьдуш-вогӀуш стагана муьтӀахь ца йинехьарий, вай ницкъ кхочур ма бацара цуьнан, боху маьӀна ду цуьнан. Ай, и эмкал АллахӀ Дала оцу кепара, оцу адаман тӀаьхьа йолуш и кхоьллина яцахьарий, мича сецалур яра хьоьга иза? Муха хьайна муьтӀахь ялур яра хьоьга иза? Ялур ма яцара, хӀунда аьлча адамел дуккха онда ю-кх, и говр а ю, и эмкал ю, кхерг ю. И санна кхидолу хӀумаш хьуна Дала муьтӀахь дина, хьуна кечдина долу и хӀумаш, и Дала и нис ца динехьарий, и кеч ца динехьарий, и муьтӀахь ца динехьарий, вай ницкъ кхочур долуш хӀума дацара иза. وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Вай бакъалла оцу АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, доьрзур долуш ду вай. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا. Я АллахӀ, Аллахумма бохуш дерг, я АллахӀ, бакъалла оха доьху хьоьга, тхайн хӀокху некъехь, тхайн хӀокху некъа дакъара дахкарехь, البر والتقوى. البر والتقوى, дика Ӏамалш яр, хьуна муьтӀахь хилар, хьо реза волуш волу Ӏамалш тхоьгара йийлар, хьох кхерар а доьху оха хьоьга, тхайн хӀокху дакъара дахкарехь. Ай, со дӀа а вахана, нехан махка воьдуш ву со, нехан шахьаре воьдуш ву со, со цкъа а хилла воцучу метте воьдуш ван вала со. Цига со воьдуш вогӀучу хенахь, везан Дела, хьо реза воцуш йолу Ӏамал, оцунах со ларве ахь, оцунна чу вожарх, со дог кӀадделла, дегӀан лаамна тӀаьхьаваьлла, оцунна товжарех ларве ахь со, боху маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. Везан Дела, хӀокху сан некъехь ло ахь суна дика Ӏамал а, уггар хьалха хьайна Дала тӀедехкина долу фардаш ахь кхочушдеш хилар. Со аме вахана валлалц новкъахь ву, хало ду, ламаз дан меттиг хир яц, особенно керста метте вахча, керста пачхьалкхе вахча дуьйхьна, цӀа веачхьана доьхуш дийр дара аса шуьга оптом бохуша. Ахь и мало яр, и ледарло яр. Ле, хьо цхьа нехан махка ваханчу хенахь, хьайн махкахь ахь лелор доцуш долу, Дала субхьанаху ва таӀала хьарам дина долуш долу, мегар доцуш долу хӀуманех ахь цхьа хӀума дар, оцунах хьо ларвар дехар ду ахь цуьнга. ХӀунда аьлча хьуна чӀогӀа оьшуш ду-кх иза, хьуна хьайна уггар хьалха оьшуш ду иза, хӀунда аьлча Дала ларвойла, вай дегӀан лаамна тӀаьхьа а деза, и Дела реза воцучу цхьана Ӏамал тӀехь болх беш лаьтташехь, и валар сахьт тӀекхачахь, вал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ Дала лардойла вай цунах, юьхьӀаьржо юхалла а ца Ӏаш, дакъаза лу иза оцу стагана шена тӀе йогӀуш. Цундела, оьрсаша ма-аллара дуьйхьна, для личной безопасности эр ду-кх вай. Хьайн дегӀ, хьайн са ахь уггар хьалха хьой, оцу Делан оьгӀазваханах, дуьнен чохь хила йиш йолуш йолу юьхьӀаьржонах, зенах, зуламах, эхартахь йолу юьхьӀаьржонах, Делан Ӏазапах хьо ларвийр волуш долу хӀума ду ахь цигахь доьхуш дерг. Цхьа олуш хӀума ду-кх дуьйхьна, хьо мила ву хаа лууш хьо валахь, хьо цхьанне дена ца вевзаш йолчу метте гӀолахь аьлла. И бохург ду. Хьо цхьанне дена хьо вевзар а воцуш волу метте хьо ваханчу хенахь, тӀаккха ахь лелош дерг леладарций вевзар ву-кх хьуна хьо, хьо ма вара, хьо муха ву, хӀунда аьлча ахь хӀокхахь цхьа эхь хеташ, нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀоттийна шен эхь хеташ, масалан, дийр долуш долу хӀума, хьо цхьанне вевзар воцучохь, масалан, ахь дийр долуш хилахь, хӀокхахь верг, дӀогахь верг ахь хьо дуьйхьна вуьсуш хуур ду хьуна, тӀаккха хьо мила ву. Цундела мел чӀогӀа оьшуш ду вайна хӀара доӀа. Мел чӀогӀа маьӀна ду кхузахь, вай уггар хьалха вайна оьшуш дерг. Ас ламаз сайн тӀех ца далийтар. Ас оцу сайн некъа вахана вогӀучу хенахь, Дала сайна тӀедехкина хилла долу декхарш диц ца дар. Къаьсттина хьо цхьа накъостий, масалан, валахь, оцу хьайн накъостий хьакъ ахь лардар, хьоьгара цуьнан догӀуш долу хьакъ ахь лардар, цуьнца йолу юкъаметтиг ахь ларъяр. ТӀаккха и санна нагахь цхьана тобанций валахь, оцу тобанан хьакъ лардар юкъадогӀур ду циге. Хьан гергарнаш хьоьца балахь, оцу гергарчеран хьакъ лардар, церан Ӏуьналла деш хьо хилар юкъадогӀур ду циге. Иштта дуккха хӀумаш юкъадогӀур ду циге. ومن العمل ما ترضى. Везан Дела, Ӏамалех ло ахь суна хьо реза хир верг. اللهم هون علينا سفرنا هذا. Везан Дела, атта де ахь тхуна хӀара сафар, хӀара некъа вахана вар. Ай, оцу новкъахь хила йиш йолуш йолу халонашех хьо ларвеш, хьо хьалхавоккхур волуш. واطو عنا بعده. Везан Дела, цуьнан геналла хьарчае ахь тхуна. Ай, и улле хилийта ахь боху маьӀна ду-кх цуьнан тӀаккха. اللهم أنت الصاحب في السفر, везан Дела, хьо ву-кх накъост новкъахь. والخليفة في الأهل, цӀахь болчарна тӀаьхьа вуьтуш халифат, везан Дела, хьо ву-кх. Хьан карахь бу-кх уьш, везан Дела, хьоьга уьш ларбар доьху оха, тхо дахана дахкалц боху маьӀна хуьлу цуьнан. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر, везан Дела, со хьоьца ларло-кх оцу некъахь нисъяла йиш йолуш йолу халонаш, баланаш, сингаттамаш буй, оцарах, везан Дела, со Ӏалашве ахь, وكآبة المنظر, вон хьал сайгахь долуш хиларх, тӀаккха вочу хьоле а ваьлла, нисваларх, وسوء المنقلب في المال والأهل, Вочу агӀор хӀума карчарх, везан Дела, ларло со хьоьций, сайн бахамехь а, сайн цӀийнан охӀланехь а. Ай, со тӀераваьллачу хьолехь а, сан цӀахь болчу нахана, сан цӀахь болчу бахамана цхьа вон хӀума а хьаьрчина, цхьа бала тӀе а беана, хьуна гича дуьйна, ирча сурт хир долчу кепара болуш болу баланашех, везан Дела, ларве ахь со. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачул тӀаьхьа ша цӀа вогӀучу хенахь, и доӀанаш, и аьлла долу и дешнаш ала а олий, тӀеалара цо аьлла: «Аибун, таибун, аибун, ай, юхадоьрзуш ду тхо, таибун, тоба деш ду тхо, везан Дела, тхо могуш-маьрша юхадоьрзучарах а, хьайга тоба дечарах а де ахь тхо». Ӏабидун, Ӏибадат хьуна тӀехь дийр, хьуна Ӏибадат дийр долуш, оцу Ӏибадатах юхадевр доцуш, ли Раббина хьамидун. Тхайн Далла хастам беш долуш юхадоьрзуш ду тхо, Деле тоба деш, оцу Далла Ӏибадат деш бохуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и олуш хиллера аьлла ду. ТӀаккха и доӀанаш дарех пайда кхи, и доӀанаш дан хӀунда деза хьуна аьлча, и вай дийцина дерг доцург, пайхамар кхечу хьадисехь аьлла долу дела, кхо доӀа жоп луш ду аьлла. لا شك فيهن, цхьа а шеко йоцуш. دعوة المظلوم, шена зулам хилла волу стага, шена зулам динчунна деш долу доӀа дуй, иза жоп луш ду аьлла ду. ودعوة المسافر, новкъа воьдуш волу стага доӀана жоп луш ду аьлла. ودعوة الوالد على ولده, дас шен доьзална вон деш долу доӀа дуй. Ай, Дела хилийла хьуна, важа хӀун мунадинг аьлла, цхьа вон хӀума дуй-кх, масалан. Ай, шайн доьзалшна вочу доӀа ма де бохург ду иза. Мел оьгӀаз хьо цу вахана валахь, галдаьлларг цуьнгара даьлчий, хӀунда аьлча дас шен доьзална вонца деш долу доӀа жоп луш аьлла долу дела, Дала цунах лардойла вай, ولا تنسوا شعارنا, вай деш долу кхетам диц ма бе, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан пайхамар, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу муьтӀахь ван нисделлачарах хир ду шу. الحمد لله رب العالمين.